Kha time te bi samna, etu dhuk bi ulai khai to na tai. First bite. क्या बताऊं यार। Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase, aro aji bi ekta video loi kena ahi ase. Apni khan comments te batabi, among the mukbang YouTubers, apni kun ke beshi bhal pra sai, apni khan comments te batai sabi. Hoile bi moi karne to Gens Vlog etu beshi bhal ase de. Moi ketia sabji biya banabo, etu time te tai laga video sai, aro video sai kena bhat to beshi khai loi de. To moi etu beshi interest ase, aro moi pra hi nahoi. Hoile bi most of the public na, ini bosti te hoile bi, town te hoile bi, manu khan sob pra like kuri kena thaka to etu Gens Vlog etu ase de. To tai pra kha laga to ekdam alag ase, apni khan bi huni sabi. Sabi na, mukbang laga tricks tu enika thakibo lage de, gun gun mukbang banai ase na, kha time te bi sabi na, etu dhuk bi ulai khai to na, tai ekdam attractive ase tai logo na, kha laga style bi ekdam alag. Aru sabji bi sabi to bishi bhal pra banai ase. Ini tai laga maiki tu ekdam professional thakibo de, sabi bishi tasty na. Dhuk bishi ulai ase moi bi sabi, ai ya iman bhal. Sabi to, kha laga style bi ekdam alag ase de tai to, iman interest pra khai to. Enika thakibo lage mukbang kura manu khan to. Sabi to, moi ketia sabji biya banabo etu time te na, tai laga sai kena khai le na kobi na, duita tinta plate bi aram pra khai loi. Sabi to iman interest, sound bi ekdam na attract kuri dibole laga sound ulai ase to. We sabi na enika ula to ekdam bhal na. Awaz hune bi ekdam manu pra khabole mon ja laga ekdam ase de, acting bi bishi bhal ase de sabi. Moi tu hodai tai la Gens Vlog etu tu sai thaki de. Etu ra family members apni khan pra bi, among the YouTubers mukbang kun ke apni khan bishi sai, apni khan bi comments te batabi. Hoile bi moi karne tu Gens Vlog tu etu bishi best ase de koi kena etu bi janai dia ase. Aro aha din te bi alag alag video anibo, etu ra moi ke support kuri kena thakibi de koi kena family members logo etu bi janai dia ase. Thank you so much everyone.